Primeiru-Ministru husu entidade hotu halo reflesaun hodi halo servisu ho responsabilidade. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão fó hanoin katak fundu petrolíferu ne'ebé Timor-Leste goza ohin loron sosa ho povu nia sakrifísiu moris nian, tanba ne'e husu ba entidade hotu atu serví ho responsabilidade, foka ba jestaun prudente, hodi hamenus povu nia terus. Mensajen ne'e hato'o husi xefe governu hodi lembra fali memória istóriku povu nian ba selebrasaun loron konsulta populár 30 de agostu. Xanana subliña katak osan iha fundu petrolíferu mai husi reziliénsia povu nian hasoru violénsia no mate iha tinan 24 liubá. Povu mak manán osan iha fundu petróleu ne'e, la pertense ba ema ida. Povu mak manán ho osan ne'e. Povu la manán ho osan ne'e, la manán ho ruin, ho raan, ho sira-nia vida tanba mate, osan ne'e fahe Austrália, Indonézia. Povu manán tiha osan ne'e, ita konsege define tiha fronteira marítima tan. Maka ita uza didi'ak fundu petrolíferu ne'e, maka ita buka hadi'a daudaun ona. Mensajen ba 30 de agostu ne'e, ita halo reflesaun mós, husu ba ita hotu, membrus do governu, liuliu ba PAM sira, atu kontinua nafatin servisu hamutuk ho komunidade, hamutuk ho joven sira, hadomi ita-nia rai ba. Tanba buat sira ne'ebé halo, la'ós husi osan sé dehan di'ak, povu nia osan. Povu mak terus, povu mak manán, povu mak sosa osan ida-ne'e. Selebrasaun loron konsulta populár 30 de agostu tinan ne'e, ne'ebé sei hala'o iha munisípiu Manatuto, governu foka liu ba reflesaun nasionál, konsolidasaun Estadu, dezenvolvimentu bazeia ba povu, no hametin pás. Romualdo Neves, Benvinda Ximenes, GMN.